Haino hai Agartala ni simi Guwahati thangnai Karimganj ni Choraibari Watch Post bwskango NL02Q9370 marini khungsa truck malkhungo manjakha 74 packet sidi kwran. 74 packets bisingo tongo 1480 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver no romkha Bajarisora thanani police. Bini mung Manohar Ali. Kwcharo salni saltam kebengmani yagulo haino hai Agartala ni simi Guwahati thangnai Karimganj ni Choraibari Watch Post bwskango NL02Q9370 marini khungsa truck malkhungo manjakha 74 packet sidi kwran. 74 packets bisingo tongo 1480 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver no romkha Bajarisora thanani police. Bini mung Manohar Ali. Koktwmao saimankha, chasal sarigo Agartala ni simi Guwahati thangnai NL02Q9370 marini khungsa truck malkhung Karimganj ni Choraibari Watch Post bwskango sogwi mani. Malkhungno nukkheno malkhung bisingo tamo tong, chaitugwi naitukha Choraibari Watch Post ni police adongrok. Malkhung bisingo naitugwi manjakha 74 packet sidi kwran. 74 packets bisingo tongo 1480 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver no romkha Bajarisora thanani police. Bini mung Manohar Ali. Tongthai Uttar Pradesh ni Prayagraj Allahabad thana amchaio. Manjakmani sidirokni hati dor 1 crore tei 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha Choraibari Watch Post ni in charge Niranjan Das. বিকেলবেলা এখানে গাড়ি, গাড়িখানার নাম্বার আছে NL02Q9360। এই গাড়িখানে ত্রিপুরা আগরতলার পৰা আসার পরে আমাদের ওখানে চুরাইবাড়ি নাকা পয়েন্টে আসার পরে আমরা গাড়িটা থামাই। থামানোর পরে গাড়িখানে আমরা তালাশি করি। তালাশি করার পরে গাড়ির থেকে আমরা 1480 কেজি গাঞ্জা উদ্ধার করি। আর গাড়ির চালক, তার নাম হচ্ছে মনোহর আলী, তার বাড়ি হচ্ছে প্রয়াগরাজ ডিস্ট্রিক্ট, উত্তরপ্রদেশ, পাড়া থানা। তাকে আমরা করায়ত্ত করেছি এই মর্মে। আর এই মর্মে এখানে এনডিপিএস অ্যাক্ট মধ্যে একটা কেস রুজু করেছি। অনুসন্ধান চলছে। বাজার মূল্য কত? বাজার মূল্য আনুমানিক 1.5 কোটি টাকার মতো হবে। Romjaknai Manohar Ali ni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi kokti salo bono Karimganj Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.